Dyma pennod 13 o lyfr y Gelyn ar y Trên. Eistedda'r constable Ifor Llywelyn tu ôl i olwyn car mawr yr heddlu. Roedd y car yn gwneud 70 milltir yr awr ac weithiau fwy. Yn ymyl y constable eistedda'r inspector. Gwyliau ef y draffordd yn dirwyn yn gyflym o dan olwynion y car, ond roedd ei feddwl ymhell. Teimlai'n gynhyrfus iawn, ond yn nerfus yr un pryd. Roedd ganddo ddigon o dystiolaeth bellach mae cyn-Nazi ac un o'r dihirod pennaf oedd y milynydd a'r marchog, Sir Walter Frost. Nid oedd amheuaeth bellach na'r oedd Guto wedi ei weld yn ceisio lladd dyn tre daflu allan trwy ddrws y tren, pan oedd hwnnw'n symud yn gyflym. Gwyddai'r inspector fod hon yn stori fawr iawn, a fyddai ymhen diwrnod neu ddau a'r dudalennau blaen holl bapurau'r wlad. Roedd aderyn mawr iawn ar fi'n cael ei ddal yn rwyd yr heddlu, a hynny oherwydd fod crwt ysgol wedi penderfynu mitio a mynd i weld y Royal Scotsman yn mynd trwy stesion Maes Gwyn, ac wedi gweld trwy ei binoculars ddyn yn ceisio lladd dyn arall. Nid yn unig hynny, ond roedd y crwt wedi bod yn ddigon craff i nabod y dihiryn. Meddyliodd fel yr oedd Guto wedi glynu wrth ei stori pan nad oedd neb yn ei gredu. Chwarae teg iddo, meddyliodd. Ond roedd yr inspector yn nerfus hefyd am fod y plant ar goll. Fe deimlai yn ei esgyrn bellach fod gan Sir Walter a'r ddau ddyn yn y car melyn rhywbeth i'w wneud â diflaniad Guto a Mary. Roedd e wedi dweud hynny wrth Will Evans, tad Guto ar y ffôn. Dyna pam yr oedd hwnnw yn awr yn eistedd yng nghefn y car. Roedd e wedi gofyn am gael mynd gyda nhw i ymweld â Sir Walter Frost. Roedd unrhyw beth yn well, meddai ef, nag aros yn y tŷ yn gwneud dim ond disgwyl. Am iddo ddweud hynny, roedd yr inspector wedi gadael iddo ddod gyda'r constable Llywelyn ac yntau. Nid oedd neb yn dweud gair yn y car mawr wrth iddo rithro i lawr y draffordd am Gaerdydd. Roedd y constable a'i feddwl i gyd ar yr un gyflym. Roedd Will Evans y saer yn ddistaw, am ei fod yn gofidio am ei unig fab oedd ar goll. Am yr inspector, roedd ef yn brysur yn troi a throi yn ei feddwl yr holl wybodaeth a gasglodd yn ystod y dydd am Sir Walter Frost. Roedd ganddo blas mawr y tu allan i Gaerdydd, o'r enw y Ddôl Wen, a thuag yno yr oedd Ifor Llywelyn yn gyrru'r foment honno. Roedd e'n berchen 12 ar farchnad fawr yng Nghymru a 2 yn Lloegr. Roedd e'n berchen awyren jet i fynd ag ef yn gyflym i wahanol rannau o'r byd. Roedd ganddo hefyd iot brydferth o'r enw Daisy Bell i fynd ag ef ar deithiau mwy hamddenol. Ond iddo drio'n galed, roedd yr inspector wedi methu'n lan a chael dim gwybodaeth amdano cyn y ryfel. Roedd e wedi ceisio darganfod ble roedd e wedi eni, ble roedd e wedi bod yn yr ysgol, pwy oedd ei rieni. Na, roedd neb yn gwybod. Erbyn hyn, fe wyddai'r inspector pam. Roedd stori'r dyn triennus oedd wedi cael ei daflu o'r tren wedi egluro'r cyfan. Teimlai'r inspector ei waed yn berwi wrth feddwl am y cythral Hans Bohm yn saethu 12 milwr o Brydain mewn gwaed oer, ac yna'n mentro dod i Gymru o dan enw ffug ac yn gwneud ei ffortiwn. Deffrodd yr inspector o'i fyfyrion sydyn. Ifor, gwaeddodd, trwch fan hyn ar y chwith. Arafodd y car a throi i'r lôn y cyfeiriodd yr inspector ati. I'r dde nawr, Ifor, o'r gore, syr. Yna, roedd y car yn mynd yn araf ar hyd y lôn oedd yn arwain i'r plas. Roedd hi'n rhy dywyll erbyn hyn i weld holl brydferthwch y dail ar y coed ar bob ochr i'r lôn. Cyn pen dim, daeth plas prydferth y Ddôl Wen i'r golwg yng ngoliadau llachar y car mawr. Stopiodd y car a diffoddodd Ifor o goliadau. Yna, roedd y tri'n cerdded i fyny'r grisiau ac yn aros o flaen y drws llydan. Canodd yr inspector y gloch. Ni ddigwyddodd dim am dipyn, ond wedyn roedd y cyntedd lle safent yn olau i gyd. Roedd rhywun o'r tu mewn wedi gwasgu switch. Yna, agorodd y drws, a daeth Wilkins, y gwas trwsiadus i'r golwg. Police, meddai'r inspector, heb ddim rhag ymadroddi. Inspector Lewis o Faes Gwyn ydw i, ni wedi galw i weld Sir Walter Frost. Edrychodd y gwas i lawr ei drwyn arno. Rwy'n ofni ei bod yn amhosib i chi weld Sir Walter heno, meddai. Mae'n mynd ar ei wyliau fori ac mae'n brysur iawn. Ni chafodd dweud gair ymhellach oherwydd roedd yr inspector wedi colli ei dymer. Rwy'n ofni bydd rhaid i Sir Walter ffeindio amser i'n gweld ni. Mae'r mater yn bwysig. Ond nid oedd Wilkins yn barod i ildio. Oes gennych chi warrant? Gyfanodd. Nag oes, ateb yr inspector, ond fallai gael un yn ddigon hawdd. Fe a fi ofyn i Sir Walter a lle eich gweld chi. Ac ar y gair, ceodd y gwas y drws.
Edrychodd yr inspector a'r constable Llywelyn ar ei gilydd. Buont yn aros yn hir, mor hir yn wir fel y bu raid i'r inspector gan i'r gloch eilwaith. Yna, daeth y gwas i'r drws unwaith eto. Mae Sir Walter yn fod yn eich gweld chi nawr, meddai. Cerddodd y tri dyn ar ei ôl ar hyd y coridor hir roedd gito a Mari fach wedi cerdded ar ei hyd ynghynt. Deithant i'r neuadd fawr a chyfeiriodd Wilkins at y soffa. Eisteddwch, meddai. Eisteddodd y ddau blisman, ond cyn i Will Evans wneud hynny hefyd, fe welodd rhywbeth bach lliwgar yn gorwedd ar ledr y soffa. Cydiodd ynddo. Darn o riban coch a glas ydoedd, a hwnnw wedi ei glymu'n ddolen. Beth yw hwnna, Will Evans? Gofnodd yr inspector. Dwi wedi gweld hwn o'r blaen, inspector, meddai Will, gan ddal i anadl. Riban gwallt yw e. A Mari fach yn plethu gwallt ac yn clymu gwaelod y plethau a ribanau fel hyn. Riban o wall Mari yw hwn. Mae'r un lliw. Rwy'n cofio. Y nefoedd fawr. Dyna ni wedi cael cliw o'r diwedd. William Evans. Ble gathro mae'r gŵr bonheddig na? Yna, yn y distawrwydd, clywodd y tri sŵn car yn cychwyn a sŵn teiers yn sgathru'r graen tu allan. Yna, roedd y sŵn wedi pellhau a darfod yn y pellter. Neidiodd y ddau blisman ar ei traed. Y foment honno cerddodd y gwas i mewn drwy'r drws. Roedd e'n gwenu. Mae'n ddrwg gen i, meddai, ond ar y funud olaf, fe fi raid i Sir Walter fynd. Fe ddaeth galw ar ffôn bwysig iawn o Gaerdydd. Mae wedi gofyn i fi ymddiheuro ar ei rannau. Roedd wyneb yr inspector yn goch. O, do fe, meddai'n sarig. Wel, os ydy e wedi mynd, falle gellu di ateb rai cwestiynau ni. Agorodd Wilkins ei liged. Fi? Ond... Eistedd fan hyn, meddai'r inspector. Roedd y fath awdurdod yn ei lais fel ei eisteddodd Wilkins ar y soffa heb ddadau'r agor. Ble mae'r plant? Gofnodd yr inspector, fel ergyd o wn. Agorodd llygad Wilkins yn fwy fyth. Roedd ei geg ar agor y nawr hefyd, ond ni ddwedodd gair. Beth yw'r enw di? Gofnodd yr inspector. Frank Wilkins ydw i, gwas personol Sir Walter Frost. Wel, nawr te Wilkins. Dwi wedi gofyn cwestiwn i ti, ac yn disgwyl ateb. Ble mae'r plant? Pwy blant, meddai Wilkins. Dwi ddim yn gwybod am beth chi'n sôn. Plygodd yr inspector yn fygythiol drosto. Mae gyda ni dystiolaeth fod y plant wedi bob ma, ac rwy am dy rybuddio di nawr y bydde di'n cysgu'n y carchar heno os nad wyt ti'n mynd i'n helpu ni i ddod o hyd iddyn nhw. Dwi ddim yn mynd i ddweud dim, meddai Wilkins, yn herfeiddiol. Yn sydyn, roedd Will Evans a Saer yn sefyll uwch ben Wilkins a'i ddau ddwrn mawr ynghau. Roedd golwg beryglus ar ei wyneb, ac roedd hi'n amlwg ei fod ar fin gwneud niwed corfforol i'r gwas. Cymerodd y constable Llywelyn gam ymlaen gan feddwl rwystro'r Saer rhag taro Wilkins a'i ddyrnau mawr, ond cydiodd yr inspector yn ei fraich a'i ddal yn ôl. Rwy ti'n mynd i ddweud, chwrnodd Will Evans. Yn mab i ar ferch drws nesau yw'r plant sy'r goll. Dim ond un mab sy'n gen i, a dwi ti na neb arall yn mynd i'n rwystro i rhag dod o hyd iddo fe. Wyt ti'n gweld hwn? Dyma riban gwallt y ferch sy'r goll. Geson ni fer y soffa yma. Wnaeth Wilkins ymdrech i godi oddi ar y soffa, ond gwthiodd Will Evans yn ôl gyda'r fath nerth nes bron a'i yrru trwyddi'r llawr. Yna, corodd Will Evans ei ddwrn. Roedd golwg wyllt feleinig arno. Will Evans, y dyn pwyllog, tawel, nad oedd byth yn cynhyrfu. Cyn i ddwrn Will ddisgyn, a gorodd Wilkins ei geg. O'r gore, gweiddodd. Wel, gofynnodd yr inspector. Doedd gen i ddim byd i wneud â chipio'r plant, cofiwch. Doi ddyn ddath yn nhw. Ble maen nhw nawr, gweiddodd Will Evans dros y lle i gyd. Rwy'n meddwl falle bod nhw ar yacht Sir Walter, y Daisy Bell, ym Mhorthladd Caerdydd. Roedd llais Wilkins yn crynu, ac roedd ei ligad wedi ei hoelio ar y Saer ac yn arbennig ar ei ddwrn mawr, oedd yn frawychus o agos at ei wyneb.